Posve Norman. Norman je oduvijek bio normalan, posve normalan, dok mu jednoga dana nisu narasla krila. Norman je zamišljao da će postati viši ili da će mu narasti brada kao tati, ali nikada nije pomislio da bi mu mogla narasti krila. No, sad kad su već tu, odlučio ih je malo iskušati. Ubrzo je Norman lepršao naokolo i zapravo se dobro zabavljao. Najbolje. Sve dok se nije morao vratiti kući na večeru. Vidite, Norman je bio toliko normalan da nije bio siguran kako će roditelji prihvatiti njegova neuobičajena krila. Kad je stigao kući, Norman se skrio u veliku, debelu jaknu. Roditelji nisu primijetili krila, ali bilo im je čudno što nosi jaknu u kući. Kupanje je postalo nezgodno, kao i spavanje. U jakni je bilo strašno vruće i neudobno, ali Norman je odlučio da nitko neće vidjeti njegova krila. Nikada. Sutradan je Norman otišao u parkić, ali bilo mu je prevruće da bi se igrao svojih omiljenih igara. I to se nastavljalo. Duge vožnje automobilom bile su neizdržive. Na bazenu je bilo grozno, a to nije bilo ništa u usporedbi s rođendanom njegova prijatelja. Norman se sada osjećao normalno samo kada je kišilo. Jednoga dana neki mu je dječak pokušao strgnuti jaknu i Norman je morao pobjeći posramljen, ljutit i žalostan. Žalio je što su mu ikad narasla ta glupa krila. A onda je visoko na nebu ugledao ptice i prisjetio se koliko je radostan bio njegov prvi let. Norman je u to shvatio da ga rastužuje jakna, a ne krila. Zašto ne svučeš tu pohabanu jaknu? Predložili su mama i tata. Norman ih je nesigurno pogledao. Roditelji su se nasmiješili i kimnuli i Norman se njima nasmiješio. Tada je zbacio jaknu i pustio da se njegova divna krila rašire. Norman se vine uvis, napokon se oslobodio te jakne. Ugledao je još djece koja nose debele teške jakne. Podigla su pogled prema Normanu, a onda se međusobno uplašeno pogledala. Nakon kratke stanke, nebo je bilo puno letećih ljudi. Norman nikada nije bio toliko sretan. Shvatio je da ništa ne znači biti posve normalan, ali da je on posve Norman, a upravo tako i treba biti.